Kalau pulang, kita masih tidur, Bapak. Penampakan, penampakan. Paling seng baik, kayak jin begitu, eh. Penampakan itu. Salam kah? Kok dapat saudara muslim mau seng salam, kasi kaget orang. Kaget seng baik. Assalamualaikum, apa kabar? Iya. Nampak macam ini kan baru begitu, nih. Kalau sih, pakai apa? Tiga ini. Seng ada. Minum seng ada, memang seng ada situ. Minum seng ada, seng ada. Kamu pakai LPG. Dulu beta pakai LPG. Jim, Jim, Jim. Susah cari. Ya, tidak mana, mana. Bagaimana bisa? Bagaimana bisa? Ini kita aja. Sama dia umi juga, belum. Ada ini, ada termasuk salam. Ini live, ini live. Tapi mana yang belakang? Ada yang begini. Dia anak bola tuh. Dia pung salah. Wah, orang sih tahu dia pernah. Kalau saya kan ambil di bawah. Ini servis begini baru. Tapi kalau servis kita, bagaimana itu? Ayo, boleh, ayo. Saya malah ke sana nih. Itu yang lucu ya, spesial tuh. Itu yang dia mo bagaya, mo dia mati lampu. Muka dikit barang-barang. Hei. Susah kalo tunggal, gandeng masih bisa kali. Satu tutup. Ini belakang panjang. Sama ya, Jepang kan? Sini ada orang Denmark itu, sini, sini, sini. Hah? Sini, sini. Denmark. Iya. Siapa? Tiga tuh, biasanya secara fisik. Sama dia. Biasanya secara fisik. Taufik su, ini orang su bisa lagi. Ini kita masuk ke rasa. Kita di final itu seng dapat tarus. Indonesia tuh. Indonesia menang pokoknya. Deng Korea 1-1. Deng Cina, kanan Cina. Hah? Saya yang bikin lolos dia menang Korea 1-1 tadi malam. 4-0 lawan Cina. Pasti seng bisa. Seng bisa pukul lawan. Dengan lawan. Kecuali yang nonton. Kenapa dengan lawan? Lawan pengaruhi. Berarti katong masih kuat. Ini bang istirahat. Ya. Beta punya di dalam kelas itu kebetulan.